Je voudrais l'évoquer, ce souvenir, mais il s'est effacé, rien n'en reste pour ainsi dire. C'est si loin, c'est dans ma première adolescence qu'il repose. Une peau qu'on eût dit faite de jasmin, en cet août de jadis, mais était-ce août, le soir. Quant aux yeux, c'est à peine, ils étaient bleus, je crois. Ah oui, bleus, bleu saphir. Qui, si je criais, m'entendrait donc, d'entre les ordres des anges, et supposer même que l'un d'eux me prit soudain contre son cœur, je périrais de son trop de présence. Car le beau n'est rien que ce commencement du terrible que nous supportons encore, et si nous l'admirons, c'est qu'il dédaigne, indifférent, de nous détruire. Tout ange est terrifiant. Du coup, je me contiens, je ravale le cri d'appel d'obscurs sanglots. À qui, hélas, pouvons-nous recourir? Ni aux anges, ni aux hommes, et les bêtes sagaces flairent bien que nous ne sommes pas vraiment en confiance dans le monde expliqué. Tout juste s'il nous reste un arbre ou l'autre sur la pente, à revoir jour après jour, s'il nous reste la route d'hier et quelques fidèles habitudes, trop choyées, qui, de se plaire auprès de nous, ne repart plus. Et j'oubliais la nuit quand le vent chargé d'espace tire sur notre face. À qui manquerait-elle la nuit désirée, doucement décevante, peine et menace pour le cœur solitaire? Est-elle aux amants plus légère? Ah, ils ne savent que s'entrecacher leur sort. L'ignores-tu encore? Que tes bras ajoutent leur vide aux espaces par nous respirés, et les oiseaux peut-être éprouveront l'air élargi d'un plus intime vol. Oui, les printemps avaient besoin de toi. Beaucoup d'étoiles comptaient sur toi pour être devinées. Une vague dans le passé montait vers toi, ou bien, quand tu passais devant une fenêtre ouverte, un violon se donnait. Pour toi autant de tâches. Mais les maîtrisais-tu? N'étais-tu pas toujours distrait par une attente, comme si toute chose t'annonçait une aimée? Où vas-tu l'héberger quand les grandes pensées d'ailleurs vont et viennent chez toi, et souvent restent pour la nuit? Mais languis-tu, chantent les amoureuses, leur cœur illustre est encore loin d'être assez immortel. Ces délaissées que presque tu jalouses, tellement plus aimantes dis-tu que les assouvis. Reprends sans te lasser la louange à jamais inaccessible. Et vois, le héros dur, sa fin même ne lui fut qu'un prétexte pour être, sa dernière naissance. Mais les aimantes, la nature à bout de force les reprend en elle, comme ne se croyant pas la force de redoubler pareil exploit. As-tu à Gaspard Stampa assez songé, et qu'une ou l'autre jeune fille à qui échappa son ami pourrait, devant l'exemple exalté de cette aimante, souhaiter l'égaler? Ne faut-il pas qu'enfin ces très vieilles souffrances nous fécondent? N'est-il pas temps qu'aimant, libre de l'être aimé en vibrant, nous le surpassions, comme la flèche surpasse la corde pour, nouer dans le bon, être plus qu'elle-même? Car nulle part il n'est d'arrêt. Toutes ces voix, écoute cœur, comme ne l'auront su que les saints, au point que l'énorme appel les soulevait du sol, mais eux, ces impossibles, restaient agenouillés et n'y prêtaient pas attention. Telle était leur écoute. Non qu'on puisse de Dieu endurer la voix, loin s'en faut. Mais ceux qui soufflent écoutent-le, l'incessante nouvelle qui se tisse de silence. Un bruit vient maintenant de ces jeunes morts jusqu'à toi. Où que tu entres, leur destin dans ces églises, à Rome, à Naples, ne te parlait-il pas paisiblement? Ou c'est une épitaphe haute et noble qui t'arrêtait comme un jour ce tombeau à Santa Maria Formosa? Que veulent-ils de moi? Que discrètement je récuse l'apparence de tort qui entrave un peu, quelquefois, le mouvement très pur de leurs esprits. Sans doute est-il étrange de n'habiter plus la terre, de ne pratiquer plus des usages à peine appris, aux roses, et à tant d'autres choses prometteuses, de ne plus faire signifier un avenir humain. Cela que l'on était entre des mains si inquiètes, de ne plus l'être et, comme d'un jouet cassé, de se défaire même de son propre nom. Étrange de ne plus désirer ses désirs, étrange de voir ce qui était lié si librement flotter dans l'espace. Être mort est pénible et plein de repentir, avant qu'on ne commence à deviner un peu d'éternité. Mais les vivants font tous l'erreur de trop trancher. Souvent, dit-on, les anges ne sauraient pas s'ils marchent parmi des vivants ou des morts. Le courant éternel sans cesse emporte à travers les deux domaines tous les âges, et son bruit, dans les deux, couvre le leur. À la longue, ils n'ont plus besoin de nous, les taux ravis. On se déshabitue peu à peu du terrestre, comme des seins de sa mère on est doucement sevré. Mais nous,
À qui il faut ces grands secrets dont si souvent le chagrin tire un progrès rayonnant? Pourrions-nous être sans eux? Et le dire est-il vain que ce fut pour pleurer l'inos jadis, qu'à travers l'aride et le gel la première musique se risqua, que seul l'effroi de cet espace par un enfant presque divin, déserté soudain pour toujours, put faire naître dans le vide cette onde maintenant qui nous entraîne, et console, et secourt. Je ne suis rien, je ne serai jamais rien, je ne peux vouloir être rien. À part ça, je porte en moi tous les rêves du monde. Fenêtre de ma chambre où vit l'un des millions d'êtres au monde dont personne ne sait qui il est. Et si on le savait, que saurait-on? Vous donnez sur le mystère d'une rue au va-et-vient continuel, une rue inaccessible à toute pensée, réelle au-delà du possible, certaine au-delà du secret, avec le mystère des choses par-dessous les pierres et les êtres, avec la mort qui moisit les murs et blanchit les cheveux des hommes, avec le destin qui mène la carriole de tout par la route de rien. Aujourd'hui je suis vaincu comme si je savais la vérité. Aujourd'hui je suis lucide comme si j'allais mourir et n'avais d'autre intimité avec les choses que celle d'un adieu, cette maison et ce côté de la rue devenant un convoi de chemin de fer, un coup de sifflet à l'intérieur de ma tête, une secousse de mes nerfs, un grincement de mes os à l'instant du départ. Aujourd'hui je suis perplexe, comme celui qui a pensé, trouvé puis oublié. Aujourd'hui je suis divisé entre la loyauté que je dois au tabac d'en face, chose réelle au dehors, et la sensation que tout est rêve, chose réelle au dedans. J'ai tout raté. Comme je n'avais fait aucun projet, ce tout n'était peut-être rien. J'ai enjambé la formation qu'on m'a donnée par la fenêtre de derrière, et je me suis enfui à la campagne, plein d'espoir. Mais là je n'ai trouvé que de l'herbe et des arbres. Quand il y avait des gens, ils étaient pareils aux autres. Je quitte la fenêtre, je m'assieds sur une chaise. À quoi penser? Que sais-je de ce que je serai, moi qui ne sais pas qui je suis? Être qui je pense être tant de choses. Mais il y en a tant qui pensent être la même chose qu'ils ne peuvent être aussi nombreux. Un génie. En ce moment 100 000 cerveaux se prennent en rêve comme moi pour des génies. Et l'histoire n'en retiendra peut-être pas un seul. Tant de conquêtes à venir ne produiront que du fumier. Non, je ne crois pas en moi. Dans tous les asiles, il existe des malades rendus fous par de telles certitudes. Comment serais-je plus sûr? Comment serais-je moins sûr? Moi qui n'ai pas de certitude. Non, pas même dans moi. Dans combien de mansardes et de non-mansardes du monde n'y a-t-il à cette heure de génies pour eux-mêmes qui rêvent? Combien d'aspirations hautes, nobles et lucides? Oui, vraiment hautes, nobles et lucides. Mais peut-être réalisables. Combien verront jamais la lumière du vrai soleil et trouveront la moindre audience? Le monde est à celui qui naît pour le conquérir, et non à celui qui rêve de pouvoir le conquérir, même s'il a raison. J'ai rêvé plus que Napoléon n'a conquis. J'ai serré sur mon cœur hypothétique plus d'humanité que le Christ. J'ai conçu en secret des philosophies qu'aucun Kant n'a écrites. Mais je suis, et resterai peut-être toujours, celui de la mansarde que pourtant je n'habite pas. Je serai toujours celui qui n'était pas né pour ça. Je serai toujours celui qui avait des dispositions. Je serai toujours celui qui attendait qu'on lui ouvrît la porte au pied d'un mur sans porte, qui chantait la chanson de l'infini dans un poulailler, celui qui entendait la voix de Dieu au fond d'un puits bouché. Croire en moi? Non, je ne crois à rien. Que la nature déverse sur ma tête ardente son soleil, sa pluie, le vent qui me décoiffe, quant au reste qu'il vienne s'il doit venir ou qu'il ne vienne pas. Esclaves cardiaques des étoiles, nous conquérons le monde avant de sortir du lit. Mais nous nous éveillons, il est opaque. Nous nous levons, il est étranger. Nous sortons de chez nous, il est la terre entière, plus le système solaire, plus la voie lactée, plus l'indéfini. Mange des chocolats, petite, mange des chocolats. Dis-toi que toute métaphysique est chocolat. Dis-toi que toutes les religions n'en apprennent pas plus que la confiserie. Mange, petite sale, mange. Si je pouvais manger des chocolats avec autant de conviction. Mais moi, je pense, et quand j'enlève le papier d'argent, une simple feuille d'étain, je jette tout par terre, comme j'ai jeté ma vie. Qu'au moins reste l'amertume de ce que je ne serai jamais, dans la calligraphie rapide de ces vers, portique en ruine sur l'impossible.
qu'au moins je me voue un mépris sans larmes, au moins noble par ce geste large, jeter en vrac le linge sale que je suis dans l'écoulement des choses, et je me retrouve sans chemise. Toi qui consoles, qui n'existe pas et à cause de cela console, ou déesse grecque sculptée comme si elle était vivante, ou patricienne de Rome, noble et néfaste au-delà du possible, ou princesse des troubadours gracieuse et bariolée, ou marquise du XVIIIe, lointaine et décolletée, ou cocotte célèbre du temps de nos pères, ou je ne sais pas quoi de moderne, je me demande bien quoi, qui que tu sois, quoi que tu sois, si tu peux m'inspirer, inspire-moi. Mon cœur est un seau vidé. Comme ceux qui invoquent les esprits, j'invoque moi-même et je ne trouve rien. Je vais à la fenêtre, je vois la rue avec une précision absolue. Je vois les boutiques, je vois les trottoirs, je vois les voitures qui passent. Je vois les êtres vivants, habillés, qui se croisent. Je vois les chiens qui existent eux aussi. Et tout cela me pèse, comme une condamnation à l'exil. Et tout cela m'est étranger, comme tout le reste. J'ai vécu, j'ai étudié, j'ai aimé, j'ai même cru. Et il n'est pas de mendiante aujourd'hui que je n'envie pour la seule raison qu'il n'est pas moi. Je regarde chez tous les haillons, les plaies et le mensonge, et je pense, peut-être n'as-tu jamais vécu, ni étudié, ni aimé, ni cru. On peut rendre tout ça réel sans rien faire de tout ça. Peut-être n'as-tu qu'à peine existé comme un lézard dont on a coupé la queue, et la queue du lézard continue de s'agiter. J'ai fait de moi ce que je ne savais pas, et ce que je pouvais faire de moi je ne l'ai pas fait. Le domino que j'ai mis n'était pas le bon. On m'a tout de suite pris pour qui je n'étais pas. Je n'ai pas démenti, je me suis perdu. Quand j'ai voulu arracher le masque, il me collait au visage. Quand je l'ai retiré, je me suis regardé dans la glace. J'avais déjà vieilli. J'étais saoul à ne plus savoir enfiler le domino que je n'avais pas enlevé. J'ai jeté le masque et j'ai couché au vestiaire comme un chien toléré par la direction parce qu'il est inoffensif. Et je vais écrire cette histoire pour prouver que je suis sublime. Essence musicale de mes vers inutiles, si je pouvais te reconnaître comme une chose que j'aurais créée et qui ne me laisserait pas toujours face au tabac d'en face, foulant aux pieds la conscience de me sentir exister, comme un tapis où trébuche un ivrogne ou un paillasson sans valeur volé par des gitans. Mais le patron du tabac apparaît à la porte. Il reste sur la porte. Je l'observe dans une fausse position, le cou endolori dans une fausse perception, l'âme meurtrie. Il mourra. Je mourrai. Il laissera son enseigne, je laisserai mes vers. Un jour son enseigne disparaîtra, mes vers disparaîtront. Plus tard mourra la rue où se trouvait l'enseigne et la langue dans laquelle furent écrits ces vers. Puis mourra la planète tournante où s'est passé tout ça. Sur d'autres satellites, d'autres systèmes, quelque chose qui ressemble à des hommes continuera à faire des choses qui ressemblent à des vers, à vivre sous des choses qui ressemblent à des enseignes, toujours une chose en face de l'autre, toujours une chose aussi inutile que l'autre, toujours l'impossible aussi stupide que le réel, toujours le mystère au fond, aussi sûr que le sommeil du mystère en surface, toujours ça ou toujours autre chose, ou ni l'un ni l'autre. Mais un homme entre au tabac, pour acheter du tabac. D'un coup la réalité plausible s'abat sur moi. Je me redresse, plein d'énergie, convaincu, humain. J'ai l'intention d'écrire ces vers où je dis le contraire. J'allume une cigarette à la pensée de les écrire. Je savoure dans la cigarette le flottement de toute pensée. Je suis des yeux la fumée comme si elle était une route, et dans un éclair de sensibilité et de clairvoyance, je jouis d'être libéré de toute spéculation, soudain conscient que la métaphysique n'est que l'effet d'une indisposition. Ensuite je me renverse sur ma chaise et je continue à fumer. Tant que le destin me l'accordera, je continuerai à fumer. Si j'épousais la fille de ma blanchisseuse, je serais peut-être heureux. Là-dessus, je quitte ma chaise. Je vais à la fenêtre. L'homme est sorti du tabac. Il range la monnaie dans sa poche. Mais je le connais. Cet Estève n'a pas de métaphysique. Le patron du tabac apparaît à la porte. Comme par un instinct divin, Estève s'est retourné et m'a vu. Il m'a fait un signe de la main, j'ai crié « Salut Estève !» Et à nouveau l'univers s'est reconstitué pour moi sans idéal et sans espoir, et le patron du tabac a souri. Me voici donc à mi-chemin, ayant eu 20 années. En gros, 20 années gaspillées, les années de l'entre-deux-guerres, pour essayer d'apprendre à me servir des mots, et chaque essai est un départ entièrement neuf, une différente espèce d'échec, parce que l'on n'apprend à maîtriser les mots que pour les choses que l'on n'a plus à dire, ou la manière dont on n'a plus envie de les dire. Et c'est pourquoi chaque tentative est un nouveau commencement, un raid dans l'inarticulé, avec un équipement miteux qui sans cesse se détériore parmi le fouillis général,
de l'imprécision du sentir, les escouades indisciplinées de l'émotion. Et ce qui est à conquérir par la force et la soumission a déjà été découvert, une ou deux fois, ou davantage, par des hommes qu'on a nul espoir d'égaler. Mais il ne s'agit pas de concurrence. Il n'y a ici que la lutte pour recouvrer ce qui fut perdu, retrouvé, reperdu, et cela de nos jours dans des conditions qui semblent impropices. Mais peut-être ni gain ni perte. Nous devons seulement essayer. Le reste n'est pas notre affaire. Le chez-soi est là d'où l'on part. Comme nous avançons en âge, le monde devient plus étrange et plus compliqué le motif de morts et de vivants. Non le moment intense, isolé et dénué d'avant comme d'après, mais bien toute une vie brûlante à chaque moment, et non le temps de vie d'un homme seulement, mais celui-là des vieilles pierres indéchiffrables. Il y a un temps pour la soirée à la lueur des étoiles, un temps pour la soirée à la lueur de la lampe, la soirée des photographies que l'on feuillette. L'amour est le plus près d'être lui-même lorsqu'ici et maintenant cesse d'importer. Les vieillards doivent être des explorateurs, ici et là n'importe pas. Il nous faut toujours nous mouvoir au sein d'une autre intensité, pour une union plus intime, une communion plus profonde, à travers le froid obscur, la vacante désolation, le cri de la vague, le cri du vent, les eaux immenses du marsouin et du pétrel. En ma fin, mon commencement. Viendront avec les années, qui sait quelles autres horreurs. Mais je te sentais tout près, tu m'en aurais consolé. Moi, comme un fleuve, une époque de fer m'a détourné. On m'a changé de vie. Elle a suivi un autre lit, vu d'autres paysages, et mes rivages me sont inconnus. Oh, combien de spectacles j'ai manqué, de rideaux levés en mon absence et retombés. Combien de mes amis je n'ai jamais croisés, combien de villes dont les contours auraient pu m'arracher des pleurs, alors que je n'en connais qu'une, que je saurais retrouver même en rêve et à tâtons. Et combien de poèmes que je n'ai pas écrits, leurs cœurs secrets, ils rôdent autour de moi, et un beau jour il se pourrait qu'ils viennent m'étouffer. Je connais tout, commencements et fins. La vie après la fin est quelque chose qu'il ne faut pas rappeler à présent. Et quelqu'un d'autre, une femme inconnue, a pris ma place, mon unique place, et porte ici mon légitime nom, ne me laissant qu'un surnom dont j'ai fait tout ce que l'on pouvait, je le crois bien. Ma tombe, hélas, ne sera pas pour moi, mais qu'une folle brise de printemps, ou deux mots dans un livre de hasard, ou le sourire de quelqu'un m'entraîne soudain dans cette vie inaccomplie. Cette année-là, il serait arrivé ceci, et puis cela, partir au loin, voir et penser, et se ressouvenir, entrer comme on ferait dans un miroir, dans un amour nouveau, avec la sourde conscience de trahir, et une ride nouvelle qui n'était pas encore là hier. Si de là-bas pourtant j'apercevais ma vie de maintenant, je connaîtrais enfin l'envie. Métamorphose marine, peu à peu l'amour enrobe la graine du chagrin. La douleur parfait sa perle, toute une vie sous les vagues. Survivance notre terre, mais il dure longtemps ces crépuscules, comme l'été où jamais, jamais n'arrive l'heure de la lampe allumée, de ces phalènes déraisonnables qui s'y heurtent, attirées et repoussées par la clarté qui est vie. Et pourtant vie aussi était le jour qui meurt. Qu'il nous soit seulement donné dans le temps incertain du trépas, de nous rappeler pour nous et pour tous, la patience des années que blessèrent les éclairs d'amour, puis s'éteignirent. Dessécher l'ironie déteint le courage, défait le courage offensé la gaieté. Mais ainsi c'est toi qui me parles, dessous la cascade de feuillages et de fleurs, toi vraiment qui réponds, ô les parements de la beauté, les tentures de la mort. Avec un sourire ou avec un rictus, avec quel visage par-dessous ce masque? Va-t'en où allèrent les autres vers l'issue obscure, chercher la toison d'or du néant, ta dernière récompense. Va redresser parmi ceux qui sont à genoux, qui tournent le dos ou sont réduits en poussière. Tu as été épargné, mais non pour que tu vives. Tu as peu de temps, il faut témoigner. Sois courageux quand la raison fait défaut. Sois courageux, en fin de compte, cela seul importe. Que ta colère impuissante soit comme l'océan, chaque fois que tu entends la voix des persécutés, des battus, que ne t'abandonne jamais ton frère le mépris. Pour les mouchards, les bourreaux, les lâches, c'est eux qui gagneront.
Ils iront à tes funérailles et soulagés jetteront leurs mottes de terre, puis le ver à bois écrira ta biographie arrangée. Et ne pardonne pas, car en vérité je te le dis, il n'est pas en ton pouvoir de pardonner au nom de ceux que l'on a trahis à l'aube. Garde-toi cependant de l'orgueil inutile. Examine au miroir ton visage de bouffon, redis « J'ai été appelé, n'en avait-il pas de meilleur ?» Garde-toi de l'aridité du cœur, aime la source matinale, l'oiseau au nom inconnu, le chêne en hiver. La lumière sur un mur, la splendeur du ciel, non que faire de ton haleine chaude? Elles existent pour dire « Personne ne te consolera, reste en éveil. » Quand le feu flambera sur la colline, lève-toi et va aussi longtemps que le sang dans ton sein fait tourner ton étoile obscure. Répète les anciennes conjurations, les contes et les légendes, car ainsi tu atteindras le bien qui t'échappera. Répète les grandes paroles, répète-les obstinément. Comme ceux qui traversaient le désert et mouraient dans le sable, tu seras récompensé de ce qui leur tombe sous la main. Par le fouet de la dérision, par un meurtre sur la décharge publique, va, car ainsi seulement tu seras admis au cercle des crânes froids parmi tes ancêtres, Gilgamesh, Hector, Roland, défenseurs du royaume sans limite et de la cité des cendres. Sois fidèle, va. Si les maisons sont vertes par ici, je peux encore y entrer. Si les ponts ici sont intacts, je peux y marcher de pied ferme. Si peine d'amour est à jamais perdue, je la perds ici de bon gré. Si ce n'est moi, c'est quelqu'un qui vaut autant que moi. Si un mot ici touche à mes confins, je le laisse y toucher. Si la bohème est encore au bord de la mer, de nouveau je crois aux mers. Si je crois encore à la mer, alors j'ai espoir en la terre. Si c'est moi, c'est tout un chacun, qui est autant que moi. Pour moi, je ne veux plus rien. Je veux toucher au fond. Au fond, c'est-à-dire en la mer, je retrouverai la bohème. Ayant touché le fond, je m'éveille paisiblement. Ressurgi, je connais le fond maintenant, et plus rien ne me perd. Venez à moi, vous tous bohémiens, navigateurs, filles des ports et navires jamais ancrés. Ne voulez-vous pas être bohémiens, illyriens, gens de Vérone et vous tous vénitiens? Jouez ces comédies qui font rire et qui sont à pleurer. Et trompez-vous 100 fois, ainsi que je me suis trompé et n'ai jamais surmonté les épreuves. Et pourtant je les ai surmontées une fois ou l'autre. Comme les surmonta la bohème, et un beau jour reçut la grâce d'aller à la mer, et maintenant se trouve au bord. Ma frontière touche encore aux confins d'un autre mot et d'un autre pays. Ma frontière touche, fût si peu, toujours plus aux autres confins. Bohémienne, vagabonde, qui n'est rien, ne garde rien, n'ayant pour seul don depuis la mer tant disputée, que de voir le pays de mon choix. Si peu nous a servi de vivre, si court le temps qui fut le nôtre pour savoir que nous étions le même, pendant que le subtil oiseau de l'air incube tes cendres, à peine sur la limite suis-je le mince rebord d'une ombre inexistante. Les fois où c'est avec rage que dans ton ventre je vais cherchant ma joie, c'est parce que mon amour, je sais que le temps n'aura plus guère le temps de couler équitablement pour nous deux, et qu'en rêve seulement, ou si avant je me jette à bas de la course du temps, je puis faire qu'un jour tu ne veuilles croire en l'amour d'un autre amour. Le cœur qui ne dort pas dit au cœur qui dort, effraie-toi. Mais moi je ne suis pas mon cœur, je n'écoute ni ne prédis mon destin. Je sais bien que te manquer, ne pas te perdre, fut le dernier malheur.